Aquò jamès tomaquèc, eh, putain. Qu'èra un endrech que fasiá anar, quand i aviá quauqu'un de França que venguia, quauqu'un que coneishiá que les i fasiá anar aquí, en 107e estatge, que beviam es aperitius e tot aquò, qu'èra bien aquò. E alavetz, quand arribèc aquò, ja fuec ua catastròfa. Putain. Jo que coneishia un flòt de clients que i perdèren quauques. E vos, on èratz aqueth dia? E ben, aqueth dia qu'èran 10 oras deth maitin, qu'èra ena sala, e eth mieu dròlle que partic, ça'm ditz, que me'n cau anar parce que aviá ua femna qu'a pòur. Alavetz que li mirè, mès qué desconas, li digui, em pensè. Qué de le diable? E que part. Era siava femna, estant des apartaments, qu'avia vist es avions a baishar sus era tor. Après que'm torna telefonar, que'm diguec, oh, que i a un avion qu'a baishat sus era tor. 5 minutes après que'm torna telefonar, i a aute avion qu'a baishat. Oh, putain, alavetz. Ja auria vist rambalh quand même a New York, aqueth dia. Putain. E metròs, tot qu'èra, pfò. Èra ua lèja passa. C'est un sale souvenir. Ne son cap tornat desempuish. Ne son cap tornat baishar mès. Enfin, ja i passèc aute dia que m'i portèc quauques, que passèren per aquí, que i avia era novèla tor qu'avian fèt, mès non ditz pas arré de tornar véser.